Así que le seguimos dando la más cordial bienvenida a estas instalaciones. All Center. Ya sé, por ahí que no hay que también tenga pre. No, yo sí. Muy buenos días, mi gente bonita. Haz clic, les traemos la segunda parte de este gran encuentro de Calexico Earthquakes contra Nido Águila. 5-0 el marcador al segundo tiempo. Con el puro nivel 80%. Lío, acércate, Lío, no te va a llegar la pelota ahí. Viene el conjunto del Nido Águila atacando hacia la banda. El silbante marca una infracción, viene con el disparo del buen Isaac, pero hubo una barrida. Hay intercepción. Isaac, no hay barridas, ¿está bien? Atrás, Marlo, atrás, están dos ahí solos. Viene el saque arriba. Busca rechazar el buen Marlo. El balón que va a llegar hasta las manos de Akchiri. Juegan desde atrás con el buen Lian. Lian intenta, se complica el conjunto del Nido Águila con la salida. Viene el saque largo de Akchiri. Queda cortito, viene Isaac ganando ese balón en el medio campo. Viene Joan también. Joan que toca con Lío. El balón que queda largo, Lío la va a alcanzar, no la alcanza. Mandan el saque arriba. Quiere controlar el buen Marlo. Viene Marlo, nace atrás, busca ese balón. Lo rechaza el conjunto de Calexico. Cambio, profe. Isaac, vente tantito. Viene el saque largo del buen Marlo. Buscan arriba, viene Yamil. Agarra Marlo con el centro, que no hay nadie. Julio, avanza, Julio. Lío. Hay que asegurar. Se forcejean en el balón en la línea. El silbante marca la barrida del buen Marlo. Va a haber infracción. Viene el tiro libre para el conjunto de Calexico. Mande. 5-0 ganando Calexico. Segundo tiempo. Viene el saque desde atrás. Busca agarrando el balón el buen Marlo. No es Julio. Julio intentaba dar el pase para Lío. Viene el saque arriba. Busca a Marlo controlar ese balón. Viene con la infracción, la patada. Va a haber falta para el conjunto de Calexico. Se prepara el conjunto de Calexico. Lanzan el disparo arriba. Quiere Marlo rechazar y ganar ese balón. Manda el trazo con Yamil. Viene también Joan. Viene a toda velocidad Joan. El balón que sale. Va a haber saque lateral. ¡Córrele con la marca! ¡Allá! Viene el saque largo del buen Yamil. Pueden buscar el conjunto del Nido, pero el portero de Calexico se queda con ella. Viene el trazo arriba ganando el balón el buen Marlo, pero vuelve a ganar el conjunto de Calexico que mandaba el trazo. Lian que saque ese balón, agarra a Yamil. No sale, que no salga. Viene agarrando el conjunto
Ah, pues. Así que viene acá el despeje largo moviendo allá en el centro del campo el conjunto del Nido. Ahí la viene moviendo rápidamente. Ya se anticipa perfecto el defensivo. Manda ya el disparo. Aguas andaban pegándole allá a la porra. Va a ser saque de meta. Así que va a venir acá el conjunto del Nido y la saque de meta. Manda el trazo largo hacia arriba ya buscando el esférico. Se pelea, ya termina por hacer la croqueta, mueve rápidamente, ya termina por sacar allá el disparo. Y gol. Allá es el 6-0 allá para el conjunto de los Earthquakes. Bien, Samara. Oscar, vente. Así que mueve rápidamente ya el conjunto del Nido y en la zona defensiva. Para informarles que después de este encuentro le vamos a traer también el mismo encuentro entre los Earthquakes y el conjunto del Nido Águila, pero en la categoría 2018, es la categoría 2019. Termina por rebotar allá el esférico, un toque rápidamente atrás. Va a venir allá el disparo, hubo un contacto y va a ser tiro libre. A favor de Nido Industrial. Así que va a venir acá el tiro libre por parte del conjunto del Nido Águila. Estamos ya en el segundo tiempo. También para informar que después del encuentro que vamos a traer entre los Earthquakes y el Nido Águila, también estaremos transmitiendo el juego de Cruz Azul en contra del Baja Soccer. Vente, Iván. Va a entrar el que ahorita hizo una varita. Así que va a venir acá el tiro libre por parte del conjunto del Nido Águila. ¡Disparo! Perfecto, terminó por sacar el esférico, mueve rápidamente a zona de atrás. Va a venir acá el saque, se pega con todo bien, acá el taponazo perfecto. Sale por la banda de recorte, es nuevo. Nuevamente terminó por sacar, va a ser saque de manos. Trucha, bebé, trucha. Manda el trazo largo hacia arriba buscando, ya terminó por cortar allá la defensora. Nuevamente Julio va a venir allá a sacar allá el disparo. El arquero nuevamente no tiene complicaciones. Lío, atrás, regresa. Viene acá el trazo largo hacia arriba ya buscando el esférico. Nuevamente ya se anticipa perfecto ya el la defensiva puede venir acá. Manda ya el recorte, va a venir allá el recorte. Nuevamente viene acá a sacar disparo. Y gol. Allá ya es el 7-0 por parte del conjunto de los Earthquakes. Mandan el trazo, lados arriba ya buscando perfectamente. Se anticipa, va a venir acá. La arquera no tiene problemas si va a venir a Atsiri. Hombre, ese nombre no me lo recuerden. Va a venir acá la arquera. Mayrin. La dejamos Mayrin mejor. Tampoco es real. No, tampoco. Va a venir el saque. El tiro libre. Mayrin está bien, Mayrin. Va a venir acá el trazo hacia arriba ya buscando, termina por mandar el control orientario hacia la banda. Va a venir allá el tiro centro, ya terminó por pasar cerca. Va a ser, el árbitro indica que va a ser saque de meta. Es Mayrin. Mueve ya rápidamente hacia la banda izquierda, manda el trazo hacia arriba, pero no hay nadie. Ya le piden que haga la persona, ya hace el esférico, hace recorte hacia atrás. Van y nuevamente recorte hacia la banda. Mueve, se taponea ya con todo bien acá el conjunto del Nido y hacia la banda. Manda el trazo largo hacia arriba ya buscando bota el esférico. Mueve allá hacia la banda. Va a venir acá el conjunto intentando recuperar el esférico, mete el esférico, no sale.
Nuevamente se anticipa hacia arriba. Manda balón en el centro del campo. Va a venir la presión Lío. Termina por mandar allá el trazo. Hacia un lado va a ser saque de manos. Tomen agua. Así que va a ser el famosísimo tiempo del water break. No, toma un poquito nomás. Tomamos las acciones. Así que ya volvemos a las secciones después del tiempo del water break. Allá los Ronnie Boys ya van a empezar a calentar acá en la zona atrás de mí, en la cancha 2. Que el buen Ronnie me pidió de favor que si podía transmitir una parte acá del segundo tiempo, porque él va a entrenar a los Ronnie Boys listos para la gran final, igual para los Earthquakes. Le vamos a traer también por las señales de Asclick. Va a venir allá, la jugada ya terminó por mover rápidamente ya el conjunto. Se terminó por haber un contacto y va a ser tiro libre nuevamente. Tarjeta ya amarilla para el conjunto de los Earthquakes, los terremotos. Estamos en las finales de la Liga Call Center. Finales de plata y oro. Así que va a venir acá el tiro libre. Vamos a ver si puede aprovechar esta oportunidad el conjunto del Nido Águila. Se prepara, va a venir allá con el disparo. Allá en el poste de un lado terminó por hacer el disparo. Nuevamente va a ser saque de manos para el conjunto de los Earthquakes. Mueve ya rápidamente, ya hacia arriba, terminó por cortar. El esférico le pide Juan que avance. Manda balones arriba, nuevamente se anticipa, controla el centro del campo. Va a venir con la abertura hacia la banda de la derecha, perfecto, hace el recorte, se pelea ya con todo y manda balón hacia arriba. Nuevamente Uriel corta. Nuevamente Uriel, perfecto. Perdón, Cian, hacia arriba. Va a venir allá con el disparo. Y ¡oh! Allá ya es el 8-0 y si se preguntan por qué le pongo mute cuando meten goles, porque por los derechos de la música ahorita hemos tenido varios problemas por los derechos de la música y por eso tumban las transmisiones, y no vaya a ser que por escuchar allá de fondo la música que están poniendo cuando cae el gol nos tumben las transmisiones. Por eso que le estoy poniendo mute. Así que va a hacer falta ya para el conjunto del Nido Águila. Ya llevamos 33 minutos de tiempo corrido. Así que mueve ya rápidamente, ya se levanta de la derecha. Ya terminó por ser muy largo, va a ser saque de manos para el conjunto de los Earthquakes. Donde mandan balones arriba ya, buscando perfecto, se anticipa ya con todo. Va a ser saque de manos nuevamente. Sí, se quedó aquí exactamente en esto. ¿Aquí? Sí. Acá está. ¿Dónde está? Ahí está. Ahí va. Así que va a venir acá el saque de manos. Es falta para el conjunto del Nido Águila, es Marlor.
Manda balón allá en el centro del campo, viene acá al punto del Nido Águila. El árbitro dice que siga jugando, que no hay nada. Mueve ya rápidamente, ya se anticipa ya con todo perfecto Ian, que ha sido el mejorcito de la zona defensiva. Va a venir acá nuevamente Ian, viene acá jugando hacia la banda. Va a venir acá el conjunto de los Earthquakes, haciendo allá el desborde, tirando. Allá Chiri perfectamente terminó por recostar el esférico y va a venir acá con el trazo largo hacia arriba. Manda ya la pelota nuevamente ya al conjunto de los Earthquakes hacia la banda. Va a venir, le piden a Ian que mande hacia allá el centro. Viene acá los Earthquakes. Va a dejar salir allá el esférico. Va a ser saque de manos para el conjunto del Nido Águila. Manda el balón nuevamente, se termina por pelear. Allá con todo se mete sabroso la pierna. Viene acá a intentar sacar el disparo, pero es perfecto el corte. Hacia la banda. Viene acá con la recuperación hacia la banda. Va a ser Ian. Nuevamente se pelea ya con todo perfecto. Le robó el esférico. Isan. Me anda el balón allá. Se centro viene con la jugada del Nido y hacia la banda. Vamos a ver si alcanza a recuperar el esférico. Viene acá metiendo velocidad. Hace el desborde. Va a ser Julio con el centro. Nuevamente. Allá parece que no quiere entrar la pelota por parte del conjunto del Nido Águila. Se pelea ya con todo, va a ser saque de manos. Ay, no ganamos por la risa. Va a venir acá el corte en el centro del campo, es Marlor. Hacia la anda perfecto. Manda el balón hacia arriba nuevamente al centro del campo. ¡Disparo! Y el arquero perfecto. Manda el balón rápidamente allá hacia arriba, terminó por cortar. Y el esférico nuevamente es Ian. Se pelea ya con todo Ian, que ha sido lo mejorito de la zona defensiva. Nuevamente sale al desborde, va a ser... No salió el esférico. Mira, ya cortando, allá, perfecto. Ya la pelota sigue viva. Puede venir allá con el disparo. Allá hubo un desvío, va a ser tiro de esquina. Así que va a venir acá el conjunto de los Earthquakes mandando allá al centro. Terminó por ser muy largo y va a ser saque de manos. Mandan el balón hacia arriba. Nuevamente hicieron cambio de juego de medio equipo de los Earthquakes. Mueve rápidamente, le piden que vaya rápido hacia la banda. Hace ya el taponazo nuevamente. Se pelea ya con todo, viene metiéndola ya. Candela va a hacer saque de manos, pero para los Earthquakes hubo un rebote. Y manda ya el balón nuevamente en el centro del campo. Viene acá el conjunto del Nido Águila, abriendo ya hacia la banda. Va a intentar hacer allá el esfuerzo, va a hacer saque de manos. Lío, hey, aquí. Viene acá el conjunto del Nido Águila allá en el centro del campo, mueve rápidamente y este puede ser. Abre hacia la banda, triangulan perfecto. Va a venir allá, puede sacar allá el disparo. El arquero perfecto de los Earthquakes. Así que mandan el trazo hacia arriba ya, buscando perfecto control en el centro del campo. Le mete ya, hace recorte nuevamente, ya perfecto, abre hacia la banda de la izquierda. Vamos a ver si puede aprovechar la oportunidad donde termina por recortar allá. Bien acá, vamos a ver si hace el taponazo, allá perfecto, la pura bola. Se mete el cuerpo, no hay nada. Viene hacia la banda, allá se mete, allá sabroso el cuerpo. El árbitro indicó que va a hacer falta. Hace falta para el Nido Águila, le está quedando 1 minuto y medio. Vámonos al tiro libre a favor de Nido Industrial. Donde abren allá hacia la banda, viene acá intentando hacer, sacan allá el taponazo hacia arriba. Mueve ya el conjunto, se pelea ya con todo, va a venir, este puede ser. No se le quiere dar el gol al Nido Águila. Bolita, por favor. Una bola. ¡Qué bonita la cosa! Va a ser tiro de esquina desde la banda a la izquierda para el conjunto del Nido Águila.
Viene el centro, ya puede ser esta. Ya es lo que le estoy diciendo, que no quiere entrar el gol por parte del Nido Águila. Así que va a venir el centro nuevamente, le queda ya rebote, bien, disparo. Por arriba. Y se acaba el encuentro del conjunto de los Earthquakes. Se termina por quedar campeón en la categoría 2019. Y termino el live porque vamos a arrancar con la final de la 2018. Buen día. ¿No ha llegado Ramsés?